igual la gente de YouTube está un poco lejos, pero bien. Hoy vamos a hablar de algo. Unos que algunos ya nos enteramos y algunos que sí se enteran. Es de Angry Birds, sí. Pues, como a mí me gusta Angry Birds, entonces hago un video de esto, entonces, ¿entiendes? Lo debo de grabar, pero hace unos ratos yo en YouTube estaba escribiendo Angry Birds en animaciones y me apareció un video donde decía de que una nueva serie de Netflix de Angry Birds se iba a estrenar, de Angry Birds Summer Madness, y voy a hablar al respecto de esto, de que está bien. Y esta serie se va a tratar de un campamento donde van a mostrar la adolescencia de Bomb, Jock y Rez es como Campados versión Angry Birds, pero ya me entienden. Y estará en un campamento donde deberían hacer las reglas de Águila Poderosa, de Isla Pájaro. Entonces ellos estarán en un campamento lejos de la isla. La serie se iba a estrenar en el 2008, pero después se canceló. Entonces se iba a estrenar este 2020, pero lo retrasaron para 2021. Pero como estamos en julio o junio, creo que era julio, y eso lo voy a decir julio, pero bien. Y faltan unos poquitos días para que se termine julio. Bueno, hablando de la serie, esta serie solo les muestra una imagen donde Bomb, Jock y Rez están en la noche haciendo una fogata y asando malvaviscos al aire libre. Una buena serie de pájaros enojados, pero versión naturalísticos. Es genial. Le voy a poner un 10 de 10. Y bueno, la gente dice, y la gente ya quiere esperar por la nueva serie. Pues ya saben, la gente es un poquito no tan paciente, pero mira, algunas sí que son pacientes, pero olvidado. Bueno, la serie será en 2021 y que creo que todo será como la nueva serie de Bob Esponja del campo coral. Creo que será igual a esa, solo que versión Angry Birds. Bueno, este fue el tema de que estábamos hablando, entonces adiós. A ver, por aquí.